memang itu nan dicari. Nah, jadi korban si Kabil ditulak, korban si Habil ditarimo. Pertanyaannya, a sababnyo, Bu? Jadi awak ka bakorban tiok tahun ko, ah? Iya kan? Dasarilah korban itu dengan ikhlas karena Allah, dan carilah yang korbankan yang cantik, yang bagus, supaya diterima oleh Allah. Kito ka tatap mandoa, "Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim." Kalau nan buruak dikorbankan, mako nyo tarimo dek Allah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak nagari Koto Tangah, jalan barasiah basimpang duo, tataplah kito taat kapado Allah, mudah-mudahan sadonyo nanti masuak sarugo. Lai sadonyo ibu-ibu manjawek salam ambo tadi? Lai. Kalau ado nan indak, ambo pantun lo sakali lai. Buruang balam tabangnyo malam, dari Payokumbuah ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doakan lakinyo babini ciek lai. Lai manjawab sadonyo tadi? Ah, ndak jadi pantun tadi. Mudah-mudahan suami ibu selalu setia. Ibu-ibu juga selalu patuh kepadanya. Dimurahkan rezeki dan diberkahi penggunaannya, dan diamankan dek Allah nagari kito ikua koto ko. Amin, ya rabbal alamin. Baa mangko takaja se Ustaz nak mangaji? Sabab ambo tahu jamaah jo pangurus ko mintak bulan Desember lai. Kini ari lah bulan Mei, lah bara bulan tu? Jadi, maundang Ustaz Viral ko sarik kini mangko dapek. Ha, nan manatur jadwal ko indak lo ambo lai doh, lah pakai manajer. Itu anak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian. Kutiko anak ko ka lahia dulu ambo mandoa. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, dapeklah anak ambo nan tuo tu padusi. Ya. Alhamdulillah, dengan takdir Allah nyo jadi ASN di BPSDM atau Badan Diklat Kepegawaian Kantua Gubernur, kantuanyo di Padang Basi, dakek ka Indaruang. Kini umuanyo lah 45 tahun. Nah. Baliau ko lah nan manarimo telepon pangurus, mamintak ambo mangaji. Walaupun mudo, tapi manusia ko palupo. Manga urang tuo, urang mudo. Yah, ndak jadi se lah ka pagai ko mangaji, oh yah, ombak gadang aja. Ha, kacau parah. Kironyo para jamaah pangurus manelepon baliak. Rupo di siko ado jalan Pagai. Ambo ndak lo tahu doh, antah urang Koto Tangah ko dari Pagai dulu, ndak lo jaleh doh. Nah, nan ruponyo jalan Pagai ko di Koto Tangah, di Kua Koto, di kampuang Buya Arbi Ismail. Ambo lah mangecek jo baliau tadi. Nan kaduo, mangko ambo naiak se tanpa protokol, Tadi ambo sudah salat magrib, lansuang tagak manjamak salat isya. Bab itu, ambo diantaan kamari tadi, di urang Minang nan tingga di Bengkalis, ka mambao ambo mangaji ka sinan. Jadi, ambo tagahan pangurus musajik siko ko manjapuik ambo. Dari rumah tadi, jo baliau-baliau nan datang dari Bengkalis, kami kamari. Ambo nan manunggu ibu-ibu tadi. Ndak jamaah manunggu ambo tu. Ambo pukua 6 kurang saparampek lah tibo. Ya kan? Dan jadwal ko aturannyo sudah isya, supayo jan lamo na kami bajalan malam beko ka Bengkalis, dijadian sasudah magrib. Kironyo jamaah lai rami lo. Ha. Dek musajik ko sagadang ko, ko lah rami mah. Tapi kalau dimasuakan ka Musajik Raya Sumatera Barat, ko ndak sampai sasaf kan. Tapi ukuran Musajik Jihad Pagai, iko lah banyak jamaah. Dek banyaknyo ambo caliak ka pintu lalu sado tadi. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu nan datang malam kini, cucu ambo ko pasti di pesantren, kan ndak? Apa pesantrennyo, nak? Al-Falah. Mudah-mudahan iko pangganti kami para ulama nan lah gaek ko. Amin. Kita doakan otaknya cerdas, akhlaknya baik, rajin menuntut ilmu, dan menjadi alim ulama masa depan. Nan ambo hormati, uda ambo, Buya Arbi Ismail, ternyata beliau datang dan masih sehat walafiat, walaupun umur beliau, kata beliau tadi, kami lah komunikasi di telepon tadi, umur beliau lah 82. Giginyo lah habih nampak tu. Tapi badan metik yo, metik yo. Ah, metik. Yo, ndak karajo kaki tu. Ndak ado koplengnyo. Jadi, urang ndak bagigi ko kini samo lo jo otomatik. Ha, umur baliau lah 82 tahun. Jadi, 10 tahun umur baliau baru ambo lahia. Apak Abbas nan mamoto ibu-ibu tu, ah, lai tampak di ibu-ibu dipoto kini tu, ah. Jan lalok ndak? Itu mamburuk-burukan video kami se kalau lalok. Ha. Caliak sinan nyalangan mato. Ha. Ah, baliau tu umur baliau 62. Jadi, iko 82, iko 72, itu 62. Tapi antah nan ma nan dahulu ka mati ka. Ndak jaleh doh. Bab itu, ambo mangecek ka baliau tu. Mangecek jo uda, ya kan? Da, agiah maaf ambo, Da, umua awak ndak jaleh. Nyo bantah sakali. Ya kan? Umua awak ko jaleh nan tak tantu di awak pabilo ajal, kato baliau. Yo Da, yo Da, maaf yo Da. Mudah-mudahan iduik jo baru. Ya kan? Tapi kalau maningga awak, baa kio, Bu? Baruntuangnyo awak urang Islam ko maningga. Ah, untuangnyo, Ustaz. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakubuaran, tagulek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo bitu. Kaum muslimin nan kito hormati, Bapak Pangurus Masajik Jihad Pagai beserta seluruh jajaran, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, seluruh pimpinan pondok, anak cucu kami nan mudo-mudo, dan teristimewa Buya Arbi Ismail, semoga selalu beliau sehat walafiat. Dan kalau meninggal itu ndak dapat kita menahan, karena yang punya adalah Allah. Semoga kita semua kalau meninggal diberikan oleh Allah kematian dengan membaca la ilaha illallah. A nan rancak kaji awak malam kini, Bu. Ambo suruah ibu mamiliah. Sabab kalau ambo ka manarang kaji, di Koto Tangah ko baserak-serak ulama. Iya kan? Sadangkan ambo ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Suliklah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ha. Jadi, kito ndak mangaji doh, tagigik lidah ambo jo udah ambo ko. Manga awak malam kini, Ustaz, bacurito sajo. Kalau kaji lah ditarangan dek uda ko dari ujuang sampai ka pangka, ibaraik tabu. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Kalau ambo ulang lo mangaji malam kini, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Ha. Tapi batanyo ambo ciek buliah? Walaupun lah amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam urang, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo? Ujuang. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok amuah kito mananam ujuang tabu di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, lamo-lamo tu jadi pangka tabu jonyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jo lalok ndak? Ambo dari Limo Manih tu kamari, ya, kalau lalok tu ndak bataratik awak tu. Jo lalok ndak? Ya. Ujuang tabu nan ka kito tanam kini, pi ambo batanyo ka ibu ciek tu. Sia nan paliang dahulu dangki kutiko alam ko lah diisi dek Allah jo makhluknyo? Sia nan paliang dahulu dangki? Sia? Iblis. Ya. Ado jamaah batanyo, jadi sia nan dangki itu anak buah Iblis. Nah, jauahlah diri dari dangki. Itu judul kaji awak malam kini. Ya kan? Siapa yang pertama dengki di bumi ini? Iblis. Ba mangko dangkinyo, inyo makhluk yang telah tua, sudah 6.000 tahun lebih dari di surga tinggal, tapi ndak dipercaya oleh Allah jadi khalifah. Tadanga lo dinyo Allah mangecek ka malaikat, "Oi malaikat, ambo ka manjadikan khalifah di muko bumi." Sia? Adam, cia. Tadanga dek Iblis. Ah, kecek Iblis ko, Adam tu makhluk baru. Asalnyo dari tanah, sadangkan ambo dari api. Ba mangko Adam nan nyo piliah dek Allah? Ternyata Allah memilih ko samo lo jo awaknyo, Pak. Urang nan ka dipakai tu nan paliang cadiak. Jadi, Apak kalau pandie, jan sato malamar jadi anggota DPR. Ini bapak-bapak, iya kan? Harus awak cadiak. Ya kan? Ah, urang cadiak tu kini limo syaratnyo. Nan partamo takah, nan kaduo tokoh, nan katigo takeh, nan kaampek taat, nan kalimo toke. Kalau ndak ado pitih jan sato lo. Ya kan? Jan sato lo. Ya kan? Sabab kini kito samo jo bungo harus disiram bungo ko, indak layu nyo. Ya kan? Jadi, dites oleh Allah, yang paling pintar itu Nabi Adam. Makhluk malaikat yang sangat patuh kepada Allah. Ketika dites oleh Allah, nyo manjawab sejujur. Ah, katonyo, "Subhanaka, la ilma lana ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Maha suci Engkau, ya Allah. Aku tidak tahu, ya Allah, kecuali yang telah Engkau ajarkan. Engkau adalah Zat yang maha tinggi ilmu dan bijaksana. Itu nan ka ditiru, Pak. Kalau awak ndak tahu, jan pura-pura tahu. Ya kan? Kalau awak ndak tahu, Mangaku ndak tahu, bisa ndak diaja? Bisa. Nan payah maajanyo, Pak, urang nan indak tahu, baso inyo ndak tahu. Ako payah maaja urang. Nyo ndak tahu doh, basonyo ndak tahu tu. Ya kan? Nyo mangaku tahu, tapi ndak. Ah, jadi malaikat itu sifatnya. Ndak tahu nyo akui se. Iya kan? Ah, itu nan ka ditiru dek awak. Jadi Nabi Adam diaja, ditanyo dek Allah, bak kecek urang Pauah badendang, Salasa balai Banda Buek, ka balai nak rang Padang Basi, ciek nan diaja ampek dapek, manggeleang guru maajai. Jadi utak Nabi Adam tu samo jo minyak diangekan lansuang jalang. Kini utak urang kabanyakan utak talua diangekan bakunyo. Aku. Jadi, timbullah dengkinya iblis. Iblis ko ruponyo tahu lo, perempuan lebih lemah imannya dari laki-laki. Ya kan? Mako didatangilah dahulu istri Nabi Adam ko. Sia istrinyo ko? Nah, lai datang ibu-ibu baralek kutiko Nabi Adam nikah jo Siti Hawa? Baa ko ndak datang? Oh, alun ado awak lai. Ambo batanyo sajolah tu nyo, ambo ndak lah datang. Ya kan? Jadi apa kata Nabi Adam kepada istrinya, Adinda Hawa? Tu kok jo baso awak, eh. Nah, sabab kini panggilan ka uda, ka istri tu macam-macam. Nah, mako iblis ndak tahan raso dangkinyo ko. Nan Siti Hawa ko, para jamaah, dek dilarang mandakek-i pohon ko, suaminyo ndak ado, urang padusi ko kan raso ingin tahunyo kuaik. Baa mangko nyinyia na suami dong ko, eh. Jan mandakek, jan mandakek ka pohon tu. Ah, itu ndak bisa nyo bendung doh. Apo iyolah Siti Hawa ko mandakek ka pohon tu, nampak lo urang padusi rancak sinan, nan sadang babuai-buai jo jalo jariang tu. Iya kan? Timbua cimburu baliau. Oh, babini duo laki den. Patuiknyo larang den kamari. Rupo urang tu tajam pirasatnyo. "Diak, jan adiak baburuak sangko lo ka ambo. Ambo ndak suami, ndak istri suami adiak gai doh. Ndak mungkin," kecek. "Baa ndak mungkin? Ambo ko babeda banso awak, ambo banso jin. Suami adiak bangsa manusia." Ya kan? Nan kaduo, ambo lah gaek, ndak mungkin je. "Bara umua Uni?" "Lah labiah 6000 taun ambo tingga di sarugo ko," je. Jadi, iblis tu panjang umuanyo, Pak. Sia nan mintak umua panjangnyo, ako maniru iblis mah. Ya kan? Mintaklah umua berkah. Sarupo uda ambo ko, ambo ndak mamuji baliau ko doh. Iko umua baliau berkah. Baa berkahnyo, lah 82 ndak pikun doh, gigi se nan abih. Iya kan? Biaso urang umua 82 ko lah eleh mah, Bu. Datang cucu jo minantu jo anak ka rumah, "Ah, anak sia ko lupo deh." Ah, tu. Indak, tambah bakilek baliau. Karena apa? Beliau menyampaikan pesan-pesan Allah dan pesan-pesan Rasul. Mudah-mudahan ambo sarupo baliau tu. Amin. Ya kan? Taruih, Bu? Lai ndak takantuak, Ibu? Ado ndak nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado doh? Nikah lah lamo se. Jadi, kalau iyo lah 6000 tahun umua Uni, baa mangko Uni mudo jo? Ambo makan buah ko, ha? Jadi, buah makan iko ko awet muda awak je. Nan Siti Hawa ko sampai ka cucu-cucunyo kini, iyo takuik lo capek gaek. Cucunyo kan itu jo. Ado nan lah baumua 60, kan lah bantuak taruang bauok muko tu. Pi dek suaminyo kayo, "Da, kito rawat lah muko ambo, Da, buliah nak mudo nampak ambo baliak." Jadi, cek suami, bawa ka Amerika. Ya kan? Dipermaknyo wajah tu di sinan. Pulang bantuak urang umua 35 baliak. Pado umuanyo lah 63, bantuak 35. 4 ari se wajah tu mudonyo, pambantu minta izin pulang ari rayo. Tapaso ibu ko mambaka sarok. Mandakek ka api tu, layu muko tu baliak. Labiah buruak dari sari lai. Baa mangko layu, muko tu kiro palastik. Nah, jadi tarimo sajolah jadi urang gaek, nan ma nan lah gaek dih. Jan diubah-ubah buatan Allah tu. Ndak rela awak namonyo. Dalam umur sekian bantuak iko awak, bantuak iko kuaik tanago. Itu sudah ketentuan Allah. Ya kan? Nah. Jadi, para jamaah, nyo makanlah dek Siti Hawa. Padusi ko ndak bapikia-pikia doh, nyo lulua se. Akhianyo kalua darah. Itulah permulaan pakaian sarugo tabang sado. Batilanjang, basimpuah-simpuah, mangalatuik-ngalatuik, maambiak daun sarugo untuak panutuik, manangih lai. Sadang manangih tu suami tibo. "Baa ko ciko, Diak?" "Ndeh, maaf yo, Dak. Ndak tahan ati ambo tadi doh, iyo mandakek ambo kamari. Lah tamakan di ambo buah tu. Ambo tausia ka dunia, Dak, lai sampai ati Uda. Ambo pai, Uda tingga." Nabi Adam ko iyo ndak ado lo urang padusi ka pangganti nan lain. Urang ciek tu baru mah. Ya kan? Akok bapisah sia bini lai. Kalau kini dah, Siti Hawa ko banyak parangai, banyak dek ka gantinyo dek awak. Ya kan? Jan banyak parangai ndak? Lai tadanga dek ibu tu. Jadi, dimakan lo lah dek Nabi Adam. Tapi baru sakarek masuak muncuang. Sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atu mangko kami laki-laki ko bajakun. Kalau nyo lulua di Nabi Adam lo, haid lo, Pak, mah. Jadi iblis itulah dengki pertama makhluk Allah kepada Adam dan Hawa. Masuk nerakakah Nabi Adam? Tidak. A nan ka ditiru dek Nabi Adam nan lah basalah tu? Inyo ndak amuah manyalahan urang. Nan nyo salahan dirinyo. Padahal Allah memberitahu kepada Nabi Muhammad, kepada kita, "Fa azallahumasy syaitan." Maka keduanya, Adam dan Hawa itu digelincirkan oleh setan. Kan setan yang menggelincirkan tu. Tapi ketika Nabi Adam dan Siti Hawa minta ampun kepada Allah, ndak ado nyo manyalahan setan. Ambo yakin ibu-ibu dapek doa Nabi Adam ko sana. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal." Oh Tuhan kami, kami baduo lah maniayo diri kami, ya Allah. Ado nyo manyabuik kami diniayo setan? Indak. Awak kabanyakan suko manyalahan urang, Pak. Ya kan? Jan itu ditiru manyalahan urang, nan ka disalahan diri awak. Ya kan? "Wa illam taghfir lana," sekiranya Engkau ndak memberi ampun kami, "wa tarhamna," tidak mengasihi kami, "lanakunanna minal," jadilah kami urang rugi, ya Allah. Tobat Nabi Adam tu diterimo dek Allah, karano inyo tobat ndak manyalahan urang, nan nyo salahan dirinyo. Sasudah iblis ko dangki, ya kan? Kemudian siapa nan dangki sudah tu lai? Ndak iblis lai doh. Anak Nabi Adam yang bernama Qabil. Ka sia nyo dangki? Ka adiaknyo nan lahia nomor duo. Qabil ko kan nomor satu lahia. Nabi Adam ko taruih baranak kamba. Jadi urang baranak kamba tu indak urang makan pisang kamba. Iya kan? Supayo capek manusia ko berkembang. Iya kan? Jadi Nabi Adam tu 21 kali Siti Hawa malahian, yang tarakhir se nan tak kambanyo. Sis namonyo. Jadi nabi, ya dah? Nabi Sis. Iya kan? Salainnyo kamba sajo. Jadi, setelah anak ko lah gadang, ibu-ibu kalau pai baralek, diundang urang, tu anak urang tu ditanyo dek awak, "Bara umuanyo ko?" cek. "19, Ni," kecek urang punyo alek. Tabayang dek awak di rumah, anak gadih awak lah 29, alun balaki. 10 tahun. Iya kan? Takana ndak nak baminantu? Ah, itulah nyo. Ditabang batang cumangko, diawah dengan baliuang, basi nan datang dari apa, kapak panabang patah tigo. Asa karakok dahulunyo, julai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, ingin batamu jo pinang dalam cara. Ah, itu urang ka minantu tu, Pak. Cubo ulang pantun tu baliak. Ndak dapek doh. Ha, dangan sajo lah. Jadi, siriah tu dulu dari karakok. Karakok ko alun diagiah junjuang. Kalau lah dijunjuang, nyo jadi siriah bana. Siriah kalau lah jadi siriah bana, ingin batamu jo pinang. Lai takana dek ibu maso gadih dulu. Kalau ibu kanai ati ka laki-laki, ndak ibu tiok sabanta galak mancaliaknyo. Ha, tu. Ha. Ambo nah baitu jo dulu. Lansuang sajo mato ambo baitu ndak. Nah. Cuma maaf yo, nak-nak cucu inyiak yo. Bapacaran tu ndak buliah sabananyo, badoso. Sabab sasuatu nan alun dihalalkan Allah, lah awak lakukan. Jadi, kalau ka mambao padusi, ilia mudiak sudah dini, cuma inyiak lah talonsong, tu baa lah ndak tahu dulu dah. Ndak tahu dulu lah doh. Kini kalian lah diagiah tahu ko, lah gaek agiah tahu. Pacaran ko maabihan ari samo jo kredit Honda 5 tahun. Rancak awak nikah sajo. Ya kan, pi salasaian kalian sekolah lu. Sudah kuliah, lah pandai bakutubah Jumaik, lah diundang urang ilia mudiak, ya kan? Ha, tu nikah lai. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, batanyolah Nabi Adam ka Allah, "Anak ambo ka lah gadih, lah bujang ko, ya Allah. Sia nan ka lakinyo, sia ka suaminyo, sia ka bininyo?" Nabi Adam lai ado mak rumahnyo? Ndak ado. Sumandonyo? Indak juo ado. Jadi Nabi Adam tu sacaro itu, bapak-bapak, agak malang dari awak. Sabab itu, awak ado mamak. Iya kan? Ado angku. Nabi Adam ayah sajo ndak ado. Ka sia ka batanyo, tu lansuang ka anak engkau tu ambo lahiankan kamba taruih. Iya kan? Jadi, anak engkau tu nyo kawin badunsanak se. Cuma diatur ndak buliah nan samo lahia. Nah, Kabil nan samo lahia jo inyo, padusi kambanyo, namonyo Aklimah. Si Habil nan samo lahia jo inyo, namonyo Labudah. Kato Allah ka Nabi Adam, si Kabil kawinan jo kamba si Habil. Si Habil kawinkan jo kamba si Kabil. Jolongnyo lah amuah anak ko, Pak. Ya kan, lah dipasang katering, lah tagak tenda, lah diundang lo orgen tunggal. Ya kan? Itulah caro awak kininyo, Nabi Adam di ma ado lah tu. Ya kan? Tingga ka tokok palu sajo lai, si Habil itu kecek, si Kabil. "Ayah, saya ndak terima, Yah." "Kenapa?" "Adik saya cantik. Adik si Habil kurang cantik. Baa mangko ka dipatukaan adiak kami?" A sia nan mambisiakan ka si Kabil co itu? Iblis. Ah, sudah tu lah batirik-tirik sajo lah, urang Tanjuang Aua ko banyaknyo bisiak mah. Ya kan? Manga manyampakan sarok ka batang aia. Ambo baco di koran tu. Lah dibarasiahan batang aia ko, bamasuakan sarok ka plastik itam, babituan dari jambatan. Tibo di tapi pantai, Bu, nyo tolak dek ombak ka tapi mah. Jan dicampaknyo sarok ka batang aia ndak? Lai tadanga dek Ibu tu? Ha. Sarok tu kini kan ado oto sampah manjapuik. Bayia 15 ribu sakali sabulan. Jan dicampaknyo ka batang aia, kumuah pantai Tu pasan wali kota nan den sampaian tu, Mak. Iya kan? Awak ingin Padang ko barasiah lahia batin. Ya. Buang aia ndak baa doh, buang aia tu nyo makan di ikan sarok tu ndak lamak di ikan tu. Ya. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, mangadu si Kabil ka Nabi Adam. Walaupun parentah ko lah parentah Allah, tapi dek anak nan mamohon tu didangaan. Mintak patunjuak lah Nabi Adam baliak ka Allah. "Ya Allah, ndak amuah anak ambo doh, baa ko, ya Allah." "Jan ilang aka, saya akan mencarikan jalan keluar. Cuma saja anakmu ini patuh atau ndak?" Rupo nan ka mada tu, Pak, bia anak Nabi nan mada jo. Apo lai anak Arbi. Ini bapak-bapak, ya kan? Anak Ristawardi. Ya kan? Anak Nabi sajo nan mada, masih Kabil tu. Disuruah bakorban. Korban beda kutiko tu. Si Kabil nyo dek bakabun, ado antimun, ado lado, ado tomat. Ya kan? Si Habil nyo mamaliaro taranak, ado kambiang, ado jawi, ado unto. Jadi, Kabil disuruah mengorbankan buah-buahan. Kabil disuruh mengorbankan ternak. Si Habil ko dek anak lah patuah juo, nyo cari jawi nan rancak ka dikorbanan tu. Jadi, korban kutiko tu ndak didabiah doh. Dilatakan ka dataran tinggi. Si Kabil ko memang anak yo kurang elok, walaupun apaknyo nabi, nyo piliah ambacang nan batambiluak, nyo cari tomat nan busuak, nyo cari lado nan lah lapuak, nyo cari antimun nan bungkuak. Itu nyo korbanan. Lai amuah Allah manarimo? Indak. Si Habil nyo cari jawi rancak. A bedanyo tadi jawi rancak jo anak gadih rancak, jawi alun ambo sabuik lah yo. Jawi rancak ko kuduaknyo tinggi, badannyo agak gapuak, itu nan tajembeang di lihianyo ko agak panjang, ikuanyo sembai, tanduaknyo saketek labiah sajangka, kaniangnyo busuang. Nan paralu nan diparatian, sungu botok, bibia lebe, makan cama. Atu jawi nan rancak. Jawi kalau sungunyo botok, bibianyo lebe, makan pasti cama, dagiangnyo pasti banyak. Jadi kalau jawi panjang muncuang, atunyo ambuih-ambuih sarumpuik. Awak lah payah manyabik, lah diagiah aia garam kan. Kalau itu jawi nan dapek ka korban, tah malakik awak mandabiah, habih jo dagiangnyo. Nah, jadi jawi tu piliah nan botok sungunyo, itu palapah karambia nan kareh tu, dilunakan jo kapak tu. Kalau lunaknyo tu, nyo makan mah. Kalau jawi cama tu. Kalupak pisang nyo makannyo tu. Ati pisang nyo makannyo. Jadi badannyo gapuak kutiko didabiah. Tapi kalau urang sungu botok, bibia lebe, makan cama, tu maleh urang mambawa baralek. Kalau urang, abih samba urang nyo. Kalau jawi memang itu nan dicari. Nah, jadi korban si Kabil ditulak, korban si Habil ditarimo. Pertanyaannya, a sababnyo, Bu? Jadi awak ka bakorban tiok tahun ko, iya kan? Dasarilah korban itu dengan ikhlas karena Allah, dan carilah yang korbankan yang cantik, yang bagus, supaya diterima oleh Allah. Kito ka tatap mandoa, "Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim." Kalau nan buruak dikorbankan, mako nyo tarimo dek Allah. Nah, ado lo urang batanyo ka Nabi, "Ya Rasulullah, bara pahalo korban ko, ya Rasulullah?" Sabananyo pahalo ko kan ndak paralu ditanyo doh, Pak. Tasarah ka Allah sajolah, ya kan? Tapi Nabi nak sanang ati umat ko, jawek Nabi, "Min kulli sya'ratin hasanah." Satiok alai bulu jawi tu, ciek pahalonyo, kebaikan itu sadonyo. Kini pertanyaan ambo ka kito nan mandabiah korban tiok tahun ko, pernah ndak maetong bulu jawi? Jangguik ambo ko se ndak taetong dek Apak ko. Walaupun saketek, ndak bisa dietong. Apolai bulu jawi. Asa banyak tu pahalonyo. Jan manarimo dagiang se ndak, sato bakurban. Lai tadanga dek Ibuk tu? Alun sudah urang mancancang dagiang tu, lai nyo lah tagak di baliak kaco tu, mamacik kupon. Bakurban sakali jo ndak sato. Iya kan? Itu salah. Iya kan? Sakali-sakali magiah lo awak, ndak manarimo panjang sajo. Ah, kini ukurannyo, ah. Kito ba-HP Android, bara bali paket satahun? Ko indak nak jalan HP ko. Iya kan? Ah, ado jo urang Islam nan alun maharamkan rokok. Tigo bungkuih habih rokok sahari. Iya kan? Indak sato bakorban. Ah, cubolah cerna jo kapalo awak. Tigo bungkuih habih sahari, bara satahun pitih tabaka. Ah, itulah nyo tagahan ambo ngaji, malah turun gambar. Nah, jadi kemampuan bakorban itu awak sorang maukua, ndak paralu urang tahu. Mampu ndak saya? Iya kan? Tanya diri kita. Sebab kalau kita lihat dalam ayat, seakan-akan korban tu wajib. Sabab di ayat nan kaduonyo fi'il amar. A kecek Allah, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Tu fi'il amar. Tanyolah ka uda ambo ko, kalimat perintah. Salatlah untukku dan berkurban. Jadi, ambo doakan, ya Allah, jadikanlah urang kampuang kami, urang Tanjuang Aua, iko Koto ko, urang Pagai ko, ya Allah, dapek rasaki banyak dinyo sato bakorban, ya Allah. Kalau amuah maniru Nabi Ibrahim, rancak nah. Nabi Ibrahim diantaan urang dagiang korban ka rumahnyo. Padonyo 100 ikua jawi korban mah. Ah, jaweknyo, "Ma qarraba ma laisa indi." A nan lah ambo korbankan, ndak ado bagian ambo lai. Agiahan sajolah ka nan lain. Ah, kalau Ibrahim nan kini, ndak ka talok dinyo tu. Kalau ndak diagiah dagiang, bisuaknyo aliah tampek korban ka nan lain. Ya kan? Nah. Jadi itu Nabi Ibrahim. Nah, itulah ibu-ibu, bapak-bapak, tausiah kito malam kini. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia sasuai jo jadwal, insya Allah ambo datang. Kalau ndak datang, tu lah mati tu. Bab itu, urang umua sagaek kami ko lah rawan mati. Nabi 63 nyo, Bu. Di kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, matinyo, jan ditangih juo, padia se lah lai. Bacoan se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Urang lah patuik mati tu. Ustaz lah patuik jo mati tu, alah. Pi bangko alun, urang banyak mandoaan ambo. Ya Allah, Ustaz Ristawardi tu kami danga kajinyo di YouTube se, ya Allah. Pangurus lah kami suruah maundang, ya Allah. Amplop untuak inyo lah kami asiangan. Ya kan? Teh talua lah manunggu, baitu lah nasi soto. Panjang jo lah umua ustaz tu sampai nyo ka kampuang kami, lah sudah mangaji kok ka mati, mati lai nyo lai. Ado ndak doa nan model itu? Tarimo kasih banyak ibu nan mandoakan ambo sehat. Apak-apak, ibu-ibu sehat pulo. Doa tarakhir ambo, ya Allah, masuaklah jamaah musasik jihad ko ka dalam sarugo, ya Allah. Amin. Buliah ambo bapantun ciek? Buliah. Dima jalan ka Batu Busuak? Ah, tu dakek ambo tingga tu. Ka kida jalan Koto Lua. Di balakangnyo Batang Kuranji. Tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ambo ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ambo pai ka Bengkalis lai yo. Ha. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.